صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай мархий бетта чухь еза йолча хана чухь чудолх вай. Мархий бутт ше Даьла къахетама наӀараш хьаелаш бола бутт ба ер, амма бакъда тӀехьа тӀа мел йоагӀа еза йолаш ха я мархий бетта. Къахетаме волча Дала ше укх мархий бетта хьурмат духьа, вай Ӏибадат хьурмат духьа, Дала тахан адамага бесса латта бала дӀаайбеш, Элчан уммат Дала паргӀатдоаккхаш, вай мехкара, вайна юхе мел бахаш болаш болча лоалахой, бусалба наьха мехкара бала, сагото дӀаайеш, Дала тахан этта латташ дола лазар дӀадоаккхалда Дала. Дала вай унахошта дарба лолда. Дала Даьла кхеле дӀавийрзачун ший хоза къахетам болба Дала. Укх мархий бетта чухь дуккха дика хӀама хьаде аьттув ба вай. Дала вай маьждиге хьадахка йиш йоацаш вай цӀагӀа совцадаь дале а, вай арадовла йиш йоацаш вай белхашта вай цӀагӀа совцадаь дале а, тахан Ӏибадата наӀараш дӀакъайла яц Дала, дикача хӀаман наӀараш дӀакъайла яц Дала. Дала Ӏибадат де йоах вайга, Дала ше хьоахаве йоах вайга, Дала дика хӀама хьаде йоах вайга. ТӀаккха таханара ди 15-лагӀа дола ди да Рамазан беттах. Тховсара вай таравихь, хӀаране шоаш цӀагӀа таравихь де, тӀехьара ватар ламаза Ӏокхаьчача, къунут ешаргья, Махдина аьле оал вай цох. Тховсара дӀайолаергья из. Амма бакъда цхьаболча наха-м е бала боссаш йола ха теркал а яь, массадолча ламаза тӀехьа деша-дешаш из моттиг йо, из доккха дика да, вайна тӀабоагӀа бала, сагото юхатохаш да из. Амма бакъда хьалха вай дийшача беса из оагӀув теркалйича, тховсара 16-лагӀча бийсан, نصف الثاني من رمضان, мархий беттагӀа шоллагӀа дола дакъа чухь дӀайолаеш я из Махдина. Юкъ екъаялар сийсара, вай хьоахадаьдар сийсара сагӀа луш болча наха, дика хӀама хьадеш болча наха юкъ екъаялар, вай тхьовра боккхагӀчар леладаьдар из, сийсара моттиг яьй. Амма бакъда укх бетта чухь моллагӀа йолаш йола бийса, моллагӀа долаш дола ди, моллагӀа йолаш йола ха сагӀа дала мегаш, Дала ший къахетама наӀараш хьайийлла, цхьа дика вай дича, 700-га кхаччалца, 1000-га кхаччалца Дала вай дикаш совдоахаш я, иззал езача, хозача хана чухь да вай. Вай пайда эца беза вай, ший-ший ха теркал а яь, ший-ший зама теркал а яь, адамна пайда эца аьттув баьннаб. Амма бакъда дукхагӀа пайда ийца нах цхьа хала ханаш яьхкача хана, цхьацца нах СибрегӀа бугаш а, цхьацца тӀемаш латташ а, цхьацца моцалаш енача хана, Дала дика даьраш цу хана хьагучабовлаш, цу хана дика хӀама хьа а деш, дуккха шоашта маьл баьккхаб. Цудухьа вай къахьега деза, тахан сагӀа даларца къахьега деза вай. Тхьовра СибрегӀа наха сагӀа деннача хана, из денна сагӀа тахан тӀехьа наха цӀи йоаккхаш я, хьаьша чуийца нах, наха сагӀа денна нах, дика хӀама даь нах хьехабу наха. Тхьовра вай ЦӀенагӀара, БуромагӀара нах Ӏобехача хана, цигара бехача нахаца хоза гӀулакх лаьца нах, царна сагӀа денна нах, царна фусамаш енна нах бицлургбоацаш тахан наха хьехабу, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа Дала хоза совгӀат дергда. Иштта Нохчий мехкара нах бехача хана сагӀа тийна нах, дика хӀама даь нах, Дала цар йоал дӀаязъяьй Дала. Цу хана нах Даьла кхеле дӀабийрзача хана, дуккха нах лувчабе безаш ха эттача хана вай маьждиге вар муаззин Бейсолт. Из санна вай мехка дика бола нах, эггара халагӀа дола хӀама шоай дегӀамашта хьатӀаийца, из болх дӀа а хьош, дукха маьл баьккхар цар, дукха къахьийгар цу боккхийча наха. Дукха хало бӀаргаяйна бар уж СибрегӀа, бале а дикача хӀаманца шоашта ялсмале яьккхар цар. Иштта тахан а вайна юкъе саг дӀаволла дӀаухаш нах ба вайна юкъе. Кашамашка саг Ӏочуэцаш нах ба вай, из дӀанийсвеш нах ба вай. Кхоъ ваха, пхиъ ваха, дӀаваха ма везий цигача. 10 ваха, дӀаваха ма везий, машен дӀатӀахайна дӀаваха веза, из каш хьадаккха деза. Из хӀама леладеш бола нах, цун гонахьа КъорӀа дешаш бола нах, цун гонахьа Даьла хьоахавеш бола нах, дика нах ба уж тахан, цар деш долаш дола хӀама адамо дицдергдоацаш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала боккха маьл лургболаш, шоай дикале хьахьокхаш боахкаш нах ба уж. Тахан унахошта юхе дӀаэтта, царна дарба деш бола нах лораш бале, царна даа хӀама лоаттадеш бола нах, царна фу эш хьожаш бола нах, тахан дунен чухьа, кхоана къематдийнахьа наха бицлургбоацаш, Дала боккха маьл лургболаш, дика хӀаман аьттув болаш бола, аьттув болаш, из хӀама хьадеш боахкаш бола нах ба уж. Къахетаме волча Дала ше укх езача хана чухь, укх хало енача хана чухь, е бала болча хана чухь, ун долча хана чухь Дала дика хӀама хьаде, дика Ӏамал хьае, ше раьза хургвола хӀама хьаде, Дала ше товфикъ денначарех долда вай массаварга. ХӀаране ший-ший наькъага хьежжа, ший-ший низага хьежжа хӀама дергда. Цхьавар ва дуккха сагӀа дала аьттув болаш, цхьавар цо цхьа кӀезига далча, цу дукхачунна нийсса Дала дӀанийсду цунна из. Цудухьа дика хӀама хьажа деза вай. Нагахьа санна цхьаккха деша вӀаштӀехьа деце, сабаре из хилар, ший баген доал дар, ший багара оалаш дола дош кӀаьда-мерза алар, дикадар алар, вайна дуӀа дар, Къуръан дешар, Даьла хьоахавар, из да доккха дика. Доккха дика да из, са яь адам даргдоацаш. Дала дика хӀама хьаде, е бала вайна тӀера дӀаайлургболаш, Даьла раьза хургвола оагӀув хьахьесале Дала иман, товфикъ лолда вайна. Иштта е еза ха теркалъяь жайнашка Ӏаламнаха: في هذه الأيام المباركة, укх еза йолаш йолча ханашкахь, يحرص المسلمون, адам, бусалба нах сутара ба хьона, على الإكثار من الطاعة, Далла мутӀахьа хулаш дола дика хӀама хьадара, والمبادرة إلى الخيرات, дикача хӀаманга сихо яра. Сенна ду цар из хӀама? Ду ابتغاء الثواب والأجر, Дала шоашта луш бола маьл, ял, из лохаш, из яккха гӀерташ ду цар из. وطلبا لفضل ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яхаш йолаш йола бийсан дозал кхоачаргболаш, из дика шоашка кхоачаргдолаш, цу маьлага шоаш кхоачаргболаш, из болх бу наха тӀехьара ха теркалъяь. ХӀана аьлча, укх тӀехьара хана чухь дукхагӀа долаш дола къамаьлаш Лайлатул-Къадр бийса тӀехьара ханашкахь я аьнна хьоахаяьй. فإنها عالية الشرف, из Лайлатул-Къадр яха бийса лакха моттиг йолаш я из шийна, сий долаш моттиг йолаш я из. وقد أنزل الله تعالى, лакха волча Дала, في القرآن, Къуръан чу доссадаьд Дала, الكريم, сий долаш долча, سورة, сурат доссадаьд Дала, تتحدث عن خصائصها, цу Лайлатул-Къадра дозал дувцаш. وتبين للناس فضائلها, цун дозал адамашта белгалдоаккхаш. وهي, из Суратул-Къадр яха сурат да из. التي, из да из, قال الله تعالى, лакха вола Дала аьнна сурат да из, في أول آية منها, эггара хьалха доагӀаш долча цун аяташкахьа: إنا أنزلناه, оаха доссадаьд из, في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийса, йоах Дала Къуръан чу. أي, цун маӀан: أنزل سبحانه القرآن المجيد, из сий долаш дола Къуръан Дала доссадаьд, في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд Дала. جملة واحدة, цӀа Ӏодоссадаьд из, من اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфузера, إلى بيت العزة яха метте, дунен сигаленашта. ثم تنزل مفصلا بحسب الأحداث على رسول الله صلى الله عليه وسلم, дунен сигаленашкара цу Байтул-Ӏиззат яхача меттера пайхамар волча Ӏокхихьад из, ший-ший заманга хьежжа, ший-ший ханага хьежжа. فليلة القدر, Лайлатул-Къадр, هي الليلة المباركة, ший беркате йола бийса я из. التي, из бийса я из, قال الله عز وجل عنها, Дала шийх аьнна бийса я из: إنا, оаха, أنزلناه, из Къуръан доссадаьд оаха, йоах Дала, في ليلة مباركة, беркате йолаш йолча бийса чухь доссадаьд оаха, аьнна, Дала Къуръан тӀехьа مباركة, беркате йола бийса аьнна шийх цӀи яьккха бийса я вай ювцаш йола, укх бетта чухь хьайоагӀаш йола из Лайлатул-Къадр бийса. Из Лайлатул-Къадр бийса-м тховсара хила йиш я. Из Лайлатул-Къадр бийса мархий бутт хьахиннача хана хила йиш я. Амма бакъда из Лайлатул-Къадр бийса тӀехьара 10 бийсашкахь лорае аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дукхагӀа йолча хьалехь цу хана из хила тарлу-кх. تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из Лайлатул-Къадр бийса лораелаш тӀехьара 10 бийсашка Рамазана. Къахетаме волча Дала ше из хьагуш ца яккхар, из малагӀа я вайна хьа ца хайтар, из Дала вайх беш бола къахетам ба. ХӀана? Из малагӀа я вайна ховш хилча тахан, Цу бийсан Ӏибадат де, вож бийсаш ютаргьяр вай, амма бакъда из вайна малагӀа я ца хаарах, хӀара бийсан Ӏибадат де гӀерташ, хӀара бийсан Ӏийкъе ламаз де гӀерташ, хӀара бийсан Даьла хьоахаве гӀерташ, сагӀа дала гӀерташ, адамо къахьегаш, дукхагӀа болча маьлана адам тӀадодаш латт. وقد قال الله تعالى معظما شأنها, цу Лайлатул-Къадри бийсан болх беза беш, из еза хилар хьагучадоаккхаш, Дала Къуръан тӀа йоах: «وما أدراك», хьона хац, йоах Дала вай пайхамарга, «ما ليلة القدر», из Лайлатул-Къадри яхар фу бийса я хьона хац хьона, йоах Дала пайхамарга. Хьал ший пайхамар, иззал веза волаш волча пайхамарга хьона хац хьона, йоах. «ففيها», цунгахьа, муфассирунаша йоах, «يقسم الله عز وجل», Дала декъаш йола бийса я хьона из, «الخير، الخير الكثير», дукха дикаш Дала дӀадекъаш йола бийса я хьона из. «وينعم بالفضل الوفير», Дала шортта йолаш йола ший камоаршалонца Дала адамна ниӀмат деш йола бийса я хьона из. «الذي لا يوجد مثله في ألف شهر», эзарча беттагахь из санна долаш дола дика, цу цхьан бийсан долаш дола дика, эзарча беттагахь доацаш дола дика шийна чухь дӀадекъаш, Дала адамна гучадоаккхаш йола бийса я хьона из. قال سبحانه, Дала йоах: «ليلة القدر», Лайлатул-Къадри яха бийса, «خير», дикагӀа я шоана, «من ألف شهر», эзарча бийсал. أي, цун маӀан: «العمل الصالح», цӀена Ӏамал, «فيها», цун чухь йола цӀена Ӏамал, «خير», дикагӀа я шоана, «من الطاعة المتواصلة في ألف شهر», эзарча бетта Ӏа хьадеш долча Ӏибадатал дикагӀа да хьона цу цхьан бийсан даь Ӏибадат яхаш, иштта хьехаду Къуръан тӀа из бийса еза хилар. عباد الله، في ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан, يكثر تنزل الملائكة الكرام, сий долаш дола малейкаш лаьтта доссар дукха хулаш йола бийса я шоана из. وفي مقدمتهم, царна хьалха латтар, جبريل, Жабраил малейк да шоана, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «تنزل الملائكة», малейкаш доссаш йола бийса я шоана из, «والروح», Жабраил малейк доссаш йола бийса я шоана, «فيها بإذن ربهم», цу бийсан чухь Даьла пурамца досс шоана уж, «من كل أمر», масса долаш долча балхаца яхаш, Дала Къуръан тӀа вайна хьехаеш йола бийса я из. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «إن الملائكة», малейкаш, «تلك الليلة في الأرض», лаьттан букъа тӀа уж малейкаш, «أكثر من عدد الحصى», лаьттан букъа тӀа цар дагара хилар геттара дукха долаш гучадоаккхаш дукха да шоана, йоах элчано ший хьадисагахь. «ينزلون بالبركة والرحمة», беркатаца доагӀа шоана уж малейкаш, къахетамаца доагӀа шоана уж малейкаш лаьттан букъа тӀа. «ويدعون للقائمين», ура латташ, ламаза латташ болчарна дуӀа деш доагӀа шоана уж малейкаш. «والذاكرين», зикара латташ, Даьла хьоахавеш наха дуӀа деш доагӀа шоана уж малейкаш. «ويؤمنون على دعاء الناس», наха деш долча дуӀа тӀа амин оалаш доагӀа шоана уж малейкаш. «إلى وقت طلوع الفجر», Ӏуйре хьахиллалца, иштта дуӀа деш лаьттан букъа тӀа уж малейкаш досс шоана. 70 эзар малейк досс аьнна доагӀа, лаьтта болаш бола кхера миссел дукха долаш иззал доагӀа аьнна, дуккха бес-бесса хьоахадаьд уж малейкаш дукха доссар. «ويحملون كل أمر قدره الله وقضاه في تلك السنة», في تلك السنة, цу шера Дала кхел яь, дӀаоттадаь хӀама, цу Дала лаьрхӀа болаш бола болх, из беррига болх бахьаш доагӀа шоана уж малейкаш. وهذا معنى قول الله سبحانه, Даьла деший маӀан да-кх, Дала фу йоах: «من كل أمر», масса болча балхах болх бахьаш доагӀа уж малейкаш яхаш, иштта хьехаду уж. Мишта? «حيث يظهر الله تعالى للملائكة», Дала малейкашта гучадоаккх, «ما سيكون فيها», цу шера хургдолаш дола хӀама. МалагӀа да из? «من رزق», рузкъ хьанна лургда, «وأجل», хьанна Ӏоажал я, хьанна Ӏоажал чакхйоал, «وغير ذلك», из доацаш кхыдар. «ويأمرهم», царга амар ду, «بفعل ما هو من وظيفتهم», цу малейкий вазифатах цар де дезаш дола хӀама Дала оалаш дола бийса я из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: فيها يفرق كل أمر حكيم. Дала масса болаш бола болх къоастабу цун чухь, яхаш, иштта вай Ӏобийцача беса, уж белхаш цу бийсан белгалдоахаш, уж белгаш лаьттан букъа тӀа доссадеш, малейкаш доссаш йола бийса я Лайлатул-Къадри бийса. وختم الله سبحانه هذه السورة الكريمة, цу Къадр яхача сурат чакхдоаллаш, بوصف ليلة القدر, цу Лайлатул-Къадри бийсан куц деш юххера чакхдоаккх из аят Дала. فقال, Дала йоах: سلام هي حتى مطلع الفجر. أي, цун маӀан: هي خير كلها, деррига дика да шоана из бийса. ورحمة كلها, беррига къахетам ба шоана из. وبركة كلها, деррига беркат да шоана из. إلى وقت طلوع الفجر, Ӏуйре хьахиллалца беркат да шоана, къахетам ба шоана, дика да шоана яхаш, Дала Къуръан тӀа цу аятаца вайна белгалдоах. Иззал еза ха хилча, вай хӀанз шийна чудолхаш яр. Иззал еза ханаш йихийсача хана чухь вайна белгалйоахаш хилча, фу де деза вай, мишта хила деза вай из? لقد رغبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро вай безам тӀабахийтаб, في قيامها, укх Лайлатул-Къадри бийсан ламаза ура овтталаш, Даьла хьоахавелаш. طلبا لثوابها, цун маьл лоха а лохаш, Ӏибадата овтталаш. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан, إيمانا واحتسابا, иман чухь волаш, шийна Дала луш бола маьл кхетабеш волаш, цу бийсан ура этта саг, غفر له, цу сага гешт даьд хьона, ما تقدم من ذنبه, цун къинойх, цун хьалха мел даьнна, дӀа мел дахача хӀаман Дала гешт даьд хьона цунна, йоах пайхамаро. ТӀаккха иштта укх бийсан вай ювцаш йолча ура оттар деза хилча, вай де дезар фуд? ТӀехьара йихийсача хана чухь къиямул-лайл яха ламаз оттаде цӀагӀа. Тахан дукха дийша Къуръан ховш кегий нах ба вай, дийша Ӏалам нах ба вай. Деррига хатам де вӀаштӀехьадоале хатам де, ца доале дукха Къуръан деша, дукха мел деш, дукха мел ба, цӀагӀа дола долча метташка 12 сахьат даьнначул тӀехьагӀа къиямул-лайл дӀаоттаде вайна, дуӀаш де вайна. ودعانا صلى الله عليه وسلم, пайхамар кхайкав вайга, إلى إكثار العمل الصالح فيها, укх тӀехьарча бийсашка цӀена Ӏамал е яхаш. Из фу дар? من إطعام الطعام, даа хӀама ле йоах вайга. والتصدق, сагӀа ле йоах вайга. والإحسان, наха дика де йоах вайга. والذكر, Даьла хьоахаве йоах вайга. والقيام, ламаза ура латта йоах вайга. والدعاء, дуӀа де йоах вайга. وتلاوة القرآن, Къуръан деша йоах вайга. Цу хӀаман тӀехьа пайхамар кхайкав вайга, уж хӀамаш дукха де яхаш. فقد سألت السيدة عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга хаьттар цо: عن دعاء تدعو به في تلك الليلة, цу бийсан фу дуӀа дергда аз, аьнна. رجاء, дог доахаш, أن تؤمن الملائكة على دعائها, сай дуӀан тӀехьа малейкаш амин алар дог доахаш, фу дуӀа дергда аз, аьнна. فقالت: يا رسول الله, аьлар цо, أرأيت إن وافقت ليلة القدر فما أقول؟ Нагахьа санна цу Лайлатул-Къадри бийсан со нийслой, фу аргда аз, малагӀа дуӀа дергда аз, аьнна. Элчано аьннар да-кх: قولي, Ӏа алалахь, аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: اللهم, Веза Даьла, إنك, хьо, Веза Даьла, عفو, гешт деш ва хьо, تحب العفو, гешт дар дезаш ва хьо, فاعف عني, сона гешт делахь, аьле, из дуӀа делахь, аьннад пайхамаро Ӏайшатага. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла, إذا أنعم بعفوه, сага Дала цу ший ниӀмат гучадаьккхача, Дала сага цо гешт дича, على الإنسان, адаман тӀехьа, محا سيئاته, цун мел долаш дола во хӀамаш дӀадоаду хьона цун. وضاعف حسناته, дикаш совдоах хьона цун. وصار من السعداء في الدنيا, дунен чухь Дала даькъалбаьчарех хул из, الفائزين في الآخرة, къематдийнахьа доакъало, даькъала хиннача тоабанах хул хьона из, йоах цо. Хьал, цудухьа аьннад пайхамаро: Веза Даьла, хьо гешт деш ва, Гешт дар дукха дезаш ва хьо. КъинтӀера воалаш ва хьо, къинтӀера валар дукха дезаш ва хьо. Веза Даьла, сона гешт де, сона къинтӀера вала, из дуӀа де, аьннад пайхамаро Ӏайшатага. ТӀаккха фу йоах Ӏаламнаха: Дала шийна гешт даь саг, Даьла шийна къинтӀера ваьнна саг, ший цу сага мо хӀамаш Дала дӀадоах хьона. Дала цунна дикаш совдоах хьона. Дала даькъала беш нахах хилийт хьона из дунен чухьа а, ахартен чухьа а. Дала царех долда вай. عباد الله، لقد حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамара, على التماس ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсагӀа, цунах дӀакхера, цун чу дика хӀама хьадара тӀехьа сутаро йолаш хиннав из. فقال, Элчано йоах: التمسوها, цу Лайлатул-Къадри бийсагӀа дӀакхеллаш, في العشر الأواخر في وتر, тӀехьара 10 бийсанна ватар бийсашкахь. ТӀехьара 10 бийсанна ватар бийсашкахь. 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа. Амма бакъда цхьа хьадисагахь деррига цу тӀехьара 10 бийсашкахь аьннад. Сенна? لننال خيرها, цун диканга вай кхоачаргдолаш. ونغنم أجرها, цун ял вайга кхоачаргйолаш. فإن المسلم, бусалба саг, يحرص على أن يدرك ثواب ليلة القدر, Лайлатул-Къадри маьл шийга кхачара сутара хул из. Цу хӀамах дӀакхувш хул из, дӀакхера сутара хул из. ويجتهد في التقرب إلى الله تعالى, Далла дӀагарга вахара, Далла дӀагарга вахара сутара хул из, بكل عمل صالح, цӀена мел йолча Ӏамалца, يقدر عليه, цу Ӏамала тӀехьа ший низ кхоачаш мел йола Ӏамал хьаяра тӀехьа бусалба саг сутара хул хьона. Цудухьа вай къахьега деза цу Ӏамала тӀехьа, из Ӏамал хьаяра тӀехьа, из Ӏамал вайна кхоачаргйолаш, цу дикаленга вай кхоачаргдолаш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: من شهد العشاء في جماعة, тоабангахь пхьера ламаза тӀавена саг, كان له, цунна, قيام نصف ليلة, ах бийсан ура лаьттача сага хулаш бола маьл хул цунна, йоах. ومن صلى العشاء, пхьера ламаз даь саг, والفجر, Ӏуйра ламаз даь саг, في جماعة, тоабангахь, كان له, цунна, كقيام ليلة, йиззача бийсанна ура лаьтташ санна маьл хул цунна, йоах. Хьал, эггара аттагӀдар пхьера ламаз, маьркӀажа ламаз вай жамаӀат дича, бийсанна ура лаьтташ санна Дала маьл кхоачашбу цунга. وقال سعيد بن المسيب, воӀо йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цунна: من شهد العشاء, пхьера ламаза вена саг, من ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан, فقد أخذ بحظه منها, цунах дола дакъа хьаийца саг ва из. Къахетаме волча Дала ше цу Лайлатул-Къадри бийсан дакъа дизза хьаийца, цу маьлага кхаьчачарех Дала долда вай. Къахетаме волча Дала ше дикача хӀаманга сихо яьчарех долда вай. Къахетаме волча АллахӀо шийна а, ший Элчанна а мутӀахьа хинначарех долда вай. Вай тоба кердадоаккхаргда. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабал долда вай. Тахан делкъа ламаз дергда вай хьа, хӀана аьлча вай кхайкарал даь латт, рузба дергдац вай, цӀагӀа делкъа ламаз дергда вай аьнна. Укх маьждиге вай делкъа ламаз даьд, тӀехьа тӀайоагӀача хана ховргда вайна, вайга фу хьаоал, лораша фу йоах, Ӏаламнаха фу йоах, сен тӀехьа барт соц, цу хӀаманца никъ бергба вай, наха яхачунца. Къахетаме волча Дала ше вайна тӀабена латта бала, маьждигаш, хьужаренаш дӀакъайла латташ бола бала вайна тӀера дӀаайбаь, къахетаме волча Дала ше хоза моаршал дайталда. Вай массавола унахочоа Дала хоза моаршал лолда вай. Вай цӀагӀа Ӏуйкъе ламаза, масса долча парз ламаза дуӀа дергдар вай цу наха. Дала дуӀан жоп луш йола моттиг ламаза тӀехьа деш дола дуӀа да, ах бийса яьлча деш дола дуӀа да, Бийхаргбар вай уж нах, вай бийхача Дала ла а лу уж, дукха нах дуӀаш дарах дикагӀа хиннаб, цу наха дуӀаш де, унахошта дуӀа де, вовзачоа де, ца вовзачоа де, къахетаме волча Дала ший хоза моаршал лолда царна. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.